is like a is a joint that convert translation to rotation, and mainly it convert rotation to translation, or vice versa. But normally is we use rotation to translation more often. Okay, if you look at this one, if you look at this, let's say just a chart and a collar here. Let's say it's a bearing. Let's say so this is a bearing anyway. Okay, so if you look at this joint, this one is a cylindrical joint, right? It's a cylindrical joint because you have 2 degree freedom. One is a rotation, this one. The other one is translation, right? This joint have 2 degree of freedom, actually, right? For this cylindrical joint, right? But this one, it look like cylindrical joint, right? But anyway, you look at this one, actually it's a 1 degree of freedom. It's a 1 degree of freedom joint. That means you need some equation. The equation that you need to reduce this degree of freedom is the relationship between rotation and translation. Let's see, this is the rotation. Some, let's say N and D, right? You have this one. Relationship between rotation and translation for this one, right? So this N is like a K ratio, right? Theta and D is N, right? Something like this one. So in this case, this is N. This is like 1 OP. Okay. So look at this one. If you have if theta, you have relation. You see this one come from if you have 360 degree equal to what? 1 pitch, right? Equal to 1 pitch. Okay. So in that case, this is the pitch is this one, right? Right. So pitch is like pitch is distance per revolution, right? Distance per revolution. So distance, if you rotate 360 degree, you have this revolution, right? This one is like a relationship that we use to convert translation to rotation or rotation to translation. Okay. This is a translation. Sorry. This is a translation. This is a translation. This translation. This rotation. Right? The pitch is relation. This one is like a K ratio. K ratio. What happens if we have pitch very small? We have pitch very small. What happened? Right. Look at this one. You see, you spin a lot.
you spin a lot, and D very small number in that case. It pitch very small, right? You spin a lot, D very small number actually. So that means pitch very small. Is equivalent to high gear ratio. High gear ratio. Okay. What it mean by high gear ratio? What happened to this one? What does it mean that one? See, sometimes this joint we call transmission joints. Sometimes this kind of joint we call transmission joint. Transmission joint. Joint ที่อะไรฮะ transmit อะไร transmit อะไรไม่รู้อ่ะ you know รู้ป่ะ we have, let's say we have these joints. This kind of joint because sometimes we call transmission joint. Right. Transmit อะไรหรือเปล่า you know, transmit อะไร you know what they transmit.รู้ป่ะรถยนต์อ่ะ transmission ของรถยนต์ transmit อะไรรู้จักเกียร์รถยนต์ป่ะขับรถเปล่าขี่จักรยานป่ะขี่จักรยานป่ะเกียร์จักรยานไอ้คันโซ่เนี่ยอันนั้นก็เรียก transmission เหมือนกันใช่ป่ะ transmission แหละpower ใช่ไหม you see normally sometimes we call power transmission right transmission power transmission power คืออะไรส่วน power คืออะไรเฮ้ยนี่ไม่ต้องเป็นเอนจิเนียร์ไม่ต้องนั่นเลยม.8อะไรไฮสคูลก็เรียนแล้วpower คืออะไรสูว่าไง work กับ power ต่างกันไงฮะskill power คือ work divided by time ใช่ไหมแสดงว่าเอา work คืออะไร work คืออะไรสมมติก็มีกล่องอันหนึ่งแล้วกันนะแล้วก็มีแรงอันหนึ่งกล่องอันหนึ่งนะ power คืออะไรwork คืออะไร work คืออะไรเมื่อเคลื่อนที่ไปตำแหน่งนี้เลยpower คืออะไร power คืออะไรให้ work คืออะไรคืออะไรก็คืองานก็คืออะไรฮะแรงบนระยะทางใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้คือ work แล้ว power ก็คืออะไรฮะงานคู
คูณด้วย d หารด้วยเวลาที่คุณใช้ไปใช่ป่ะเวลาที่ใช้ระหว่างนี้ไปถึงตรงเนี้ยใช่ป่ะมันก็เหมือนอะไรฮะ f คูณนะฮะ velocity ป่ะใช่ไหมระยะทางหารเวลาใช่ป่ะถ้าคุณเคลื่อนที่เร็วคุณก็ออกแรงนะออก power เยอะใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ไหมฮะไอ้นี่ไม่ต้องเป็น engineer นะชีวิตประจำวันคุณต้องใช้อะนะฮะไม่ใช่คุณต้องเรียนวิศวะคุณต้องรู้อ่ะเขาให้คุณสอนม.ปลายอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะแล้วถ้าเกิดหมุนอ่ะสมมติมีตัวนี้เลยเอาหมุนระยะทางเซต้าเนี่ย if you rotate a single arm let's see you have torque zeta right work also torque multiplied by zeta right ใช่ไหมฮะเวลาที่ใช้จากนี้ไปนี้ถ้าคุณใช้เวลาน้อยก็แสดงว่า velocity เยอะ power ก็คืออะไรฮะ torque หารด้วยโอเมก้าใช่ไหมใช่ไหมอันนี้คือ angular power right this linear power right ใช่ไหมอันนี้เหมือนกันอันนี้ transmission right you have torque here rotate right and you have F here motion right ใช่ไหม convert torque ไปวิ่งไป F ใช่ป่ะใช่ไหมเหมือนกันใช่ไหมมัน transmission power ก็คือฮะ torque multiplied by omega ได้งานออกมาตรงนี้คือ F multiplied by B ใช่ไหมเปลี่ยนจาก angular motion to linear motion right power if this screw if efficiency 100% efficiency 100% it means that T multiplied by omega equal to F multiplied by B ใช่ไหมใช่ไหม transmission เนี่ยใช่ไหมถ้าคุณเก่งมากเลยทำ transmission efficiency 100%ซึ่งส่วนใหญ่เป็นไม่ได้นะเขาถึงต้องมี that's why they do have a lot of transmission type different transmission type have different efficiency have different efficiency let's say if you have this kind of screw and you use ball bearing ball screw become we call ball screw จะเป็นบอลสกรูนะข้างในเป็นแบริ่งเป็นลูกปืนนะกับลีดสกรูมาข้างในเป็นลูกปืนเลยลูกปืนวิ่งในร่องที่we call ball screw and the other type is lead screw ก็คือผิวมันเฉือนกันผิวมันแตกกันผิวของthis surface and internal also have a surface เฉือนกันอันนั้นเป็นไงฮะ loss ก็เยอะใช่ป่ะมันต่างกันแต่ราคามันต่างกันเลยnormally when you do design some of these we not normally produce by ourselvesผมใช้เครื่องมือพิเศษในการทำส่วนใหญ่เราสั่งบอกแคตตาล็อกเลยเพราะฉะนั้นคุณต้องเวลาคุณบอกแคตตาล็อกคุณต้องสั่งให้เป็นใช่ป่ะว่าเฮ้ยที่คุณจะใช้เนี่ยคุณใช้กับ power เขาล่ะต้องการ accuracy you need how much precision you want ใช่ไหม power เท่าไหร่ efficiency เท่าไหร่อะไรเนี่ยใช่ไหมคุณต้องดู precision you have to know when you select from the catalog
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคุณต้องเข้าใจว่าคุณเป็น drive power เท่าไหร่ position คุณเป็นยังไง velocity คุณเป็นยังไงอันนี้เป็นตัวเลือกในการเลือกจากอะไรแคตตาล็อก but when we design mechanism and you want to do simulation we have to do something like this one but normally sometimes we just approximate but when you do simulation you can put precise gear ratio anyway okay เราสามารถใส่ได้เลยใส่ gear ratio แม่นยำแต่ว่าลูกอาจจะ approximate ก็ได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นลักษณะยกตัวอย่างเช่นFor example, this one. You see, actually, this is ball screw. I mean, lead screw type anyway. อันนี้เป็น screw ใช่ไหมแล้วเพราะฉะนั้นดูดิเรา input เรา this one, right? อันนี้ input ของเราใส่ input ที่นี่แล้วนี่เราอย่างเงี้ยบางทีเราไม่ได้ใส่ลูกเกียร์ให้ใช่ไหมไม่ใส่เกียร์ให้เพราะว่า just from design เฉย that you have to understand pitch power that you need to require for select this joint from catalog ใช่ไหมฮะต้องรู้แต่ว่าตอน simulate ตัวนี้รู้ว่าโอเค pitch คุณขนาดนี้นะระยะเท่านี้ใช่ไหม diameter คุณจะเป็นเท่าไหร่เพราะว่าอะไรฮะ you need to carry ropeใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นไงฮะแต่ของจริงไม่ใช่ของจริงแต่ถ้าอยากจะใส่ให้สวยๆเวลาก็ทำแคตตาล็อกสมมติผลิตภัณฑ์เนี่ยเราก็ทำสวยๆแล้วดีไซน์เสร็จเสร็จเกียร์อะไรแต่ in terms of engineering sometimes this one we just approximate this one okay because this one we select from the catalog screw ball screw นี่ยากนะไม่ใช่ยากเราก็ไม่ได้ทำเองอะทำไม่ได้เครื่องมือมันแพงเราไม่คุ้มนะ ball screw นะ ball screw for example this ball screw it is the cost of the ball screw depend on the size of the shaft and also pitch ก็หลักๆเนี่ยตัวถ้าเล็กๆก็ 4-5,000 บาทถ้า precision ดีๆก็ล่อเป็นหมื่นนะเป็นหมื่นนะแล้วก็แพงเลยนะเพราะว่ามันทำยากนะโอเค so we just talk about power conversion right let's see we do have another type you see this is a conversion from what translation I mean rotation to translation or vice versa rotation to translation translation to rotation as well okay the other type of transmission look at this one we do have gear joint for example if you have small gear like this one and another gear like this one right which this is a single state gear this is a level joint right this one also level joint let's say you have a fixed plane here level joint as well
เคให้คุณควรจะฟังนะคุณควรจะฟังนะlevel joy you see if this one you have command เป็น angle แล้วกัน command เป็น angle นะ you have input here this output right so this if you have this level joy and this level joy is if you don't have any relationship between these two you need to input right this input as well as this another input but say if you have this input and you want transmit power from this side power from this side number 1 to another side power number 2 right efficiency is power number 2 1 we got efficiency ใช่ไหมอันนี้ถ้าอาจารย์ชนะสอนเรื่องเกียร์อย่างเรียก pitch radiusนะฮะคุณมีฟันประกบกันนะฮะฟันของเกียร์นะฮะเกียร์เนี่ยมันจะมีฟันเนี่ยใช่ไหมเอาตัวมี pitch radius นี่ฟันอีกอันหนึ่งมันแตกสัมผัสกัน2ฟันเนี่ย2เกียร์นี่เกียร์หนึ่งนี่อะไรเกียร์ฟันมันทั้ง2ข้างเนี่ยมันแตกกันด้วยเลยฮะ pitch radius ที่ตรง pitch radius ใช่ไหมฮะคุณรู้ป่ะ distance ตรงนี้สำคัญมากเลยefficiency แล้วตรงนี้ดีไซน์ไม่ดีนะพยายามไม่ได้แตะก็ตรง pitch นะตรง pitch เนี่ย efficiency drop ถ้า if you design not carefully นะ you know backlash มีรู้จัก backlash ไหมรู้ที่เกียร์นะถ้า backlash คือแข็งเรียก backlash เนี่ยนะ reduce efficiency เหลือประมาณ 20-25% เองแทนที่คุณจะใส่ power 100ออกมาเหลือ25 power 25% นั่นเองเพราะงี้บางทีคุณต้องใส่มอเตอร์ใหญ่เกินไปนะและ backlash create many problems a lot of problems so many problems นะ backlash ball screw ใช่ไหม they put ball there to reduce backlash ถ้าไม่มีเมื่อกี้ที่พูดถึงอะ screw นะถ้าไม่มี backlash ไม่มี ball นะบางทีมันเกิดขยับได้ efficiency ก็ดรอปไปเลยเยอะนะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยสำคัญมากนะตำแหน่งระยะเนี่ยถ้าว่าคุณห่างกันไป if you are more this one a little bit too large a little bit too large mean efficiency will drop right if too tight also efficiency drop as well because of you lost a lot of torque for the friction ถ้าตรงเนี้ยงัดกันเกินไปแน่นอนผิวมันเรื่องนะฮะสีกันผิวเกียร์2อันนะครับสีกันนะฮะสีก็ loss เหมือนกันนะฮะ okay so how can we find the gear ratio this one gear ratio why we need gear why we need even though you see this rotation the other one is rotation as well เห็นไหมอัน
นี้ก็ rotation อันนี้ก็ rotation we don't have we don't convert อันนี้ it's a rotation anyway เมื่อกี้ยังมีนะฮะ rotation เป็น translation ป่ะอันนี้ rotation เป็น rotation แล้วมีปัญหามีไว้ทำไมรู้ป่ะมีไว้ทำไมเกียร์เนี่ยทำไมรถต้องมีเกียร์ฮะเพิ่มกำลังอะไม่เหมือนกันนะเพิ่มกำลังกับเพิ่มแรงบิดนะไม่เหมือนกันนะเพิ่มแรงบิดนะใช่ป่ะคุณว่าฝั่งไหนมีแรงบิดมากกันฮะอันไหนทำไมพิสูจน์ได้ป่ะพิสูจน์ได้ป่ะใช่ไหมเราถึงพิสูจน์ปุ๊บก็ตายเลยใช่ป่ะทั้งที่มันเป็นอะไรที่ principle พื้นฐานมากเลยถ้าคุณเรียนไฮสคูลถูกต้องนะไม่ได้ไปเรียนตัววิชาเรียนมันต้องเรียนวิชาจริงๆอ่านหนังสืออันนี้ต้องตอบได้แต่ปัจจุบันนี้เด็กตอบไม่ได้เลยyou see ผมบอกว่า this size power what is this size torque 1 omega 1 let's say this power the other side torque 2 omega 2 right there are two sides right power transmission is mean you convert this one to this one right convert this one to this one right okay if efficiency 100% you have this efficiency 100% you have this one right so you look at this one if I reduce speed I reduce speed I reduce speed this omega 2 equal to omega 1 divided by n สมมตินะถ้า reduce speed นะ divided by n คุณจะพบว่าเนี่ยเราได้อะไรฮะ t1 เท่ากับ t2 divided by n หรือ nt1 equal to t2 right ใช่ป่ะใช่ไหมฮะที่ท็อก2ถึงมากอะไรท็อก1คูณด้วยอะไรเกียร์เรโช n คูณด้วย n นะครับใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมสปีดดรอป n ใช่ไหมโอเมก้า2เนี่ยสปีดดรอปด้วย n อันนี้หมุนเร็วกว่าอันนี้หมุนช้ากว่าจริงก็เปล่าอันนี้เล็กอันนี้ใหญ่เรเดียสเล็กเรเดียสใหญ่ใช่ไหมเรเดียสเล็กเรเดียสใหญ่ดูนะนี่ R1 นี่ this one R2 if you rotate this one you rotate this one ถ้าไม่มีสลิปนะ assume no slip ถ้าเรามีเกียร์มันไม่สลิปอยู่แล้วจริงใช่ไหมฮะ assume no slip ถ้าเป็นเกียร์มันครบไปอยู่แล้วใช่ไหมyou have this one yeah this distance and this distance had to be equal right L right both sides had to be equal right this is theta 1 let's say this is theta 2ใช่ป่ะ but you look at this one this had to be equal right both of them have to be equal right
and L equal to R1 theta 1, right? Equal to R2 theta 2, right? And R1 divided by R2 equal to theta 2 divided by theta 1. If we take derivative omega 2, omega 1, right? You see this one. Okay, we normally assume this is equal 1 over n. ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ n ที่เป็นตัวใหญ่ n เท่ากับ k ratio ก็คือนะ n เท่ากับ r 2 หาร r 1ใช่ป่ะเนี่ย n เท่ากับ r 2 หาร r 1แต่บางสื่อบางเล่มก็ใช้ n ตัวเป็นน้อยกว่า1นะแล้วแต่ผมชอบใช้ k ratio ใช้เป็นมากกว่า1ก็ได้ if n equal to 1 power equal right ใช่ไหมฮะ when you have n over there you see similar to this one ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น n ตัวนี้มากกว่า1นะใช่ไหม divide by this one so in that case นะฮะ T2 equal to n to the T1 amplify or amplify talk right but anyway we assume that this is 100% efficiency okay so you have to understand it so if you want to design this gear if you want to design this gear okay I mean model this one with these two joint you see you have relation because you have this input this is output right this is let's say this is the input okay this is the input this is the output okay input this is output so if you have relationship so theta 1 equal to n theta 2 right this is a relationship between these two here right so that reduce what independent if you don't have this gear ratio this relationship this mechanism has 2 degree of freedom but if you add this one to this it's reduced to 1 degree of freedom right that means the angle this one will be input that will be degree of freedom 1 degree of freedom okay the other type as well that's a gear joint the other one is like a rack and pinion joint เหมือนกันมีเกียร์อันนี้ก็มีเกียร์ใช่ไหม this one rack and pinion normally rack is this one pinion is this one small gear ตัว small gear เนี่ยส่วนใหญ่เราเรียกว่า pinion rack and pinion rotation change to translation lead right so rack and pinion joint is change rotation to translation similar to what screw right ใช่ไหมฮะคล้ายๆ screw ใช่ไหมใช่ไหม so this one you have rotation this one prismatic joint right translation and rotation right this one yeah to convert rotation to translation rotation to translation because prismatic rotation to translation is you have gear ratio as well if you look at this one if you have this as your let's see
motion, this one, or this one. This two have to be the same, right? L1 and L2, right? Right? This one equal to R multiplied by zeta, L, R multiplied by zeta. This one, D, should be L, right? Distance ตัวเนี้ยระยะทางนี้ต้องเท่ากับ D เท่ากับ L จริงไหมใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น R ก็คืออะไรฮะ R ก็คือ gear ratio อ่ะใช่ป่ะ R ก็คือ gear ratio เหมือนกับที่เมื่อกี้ pitch คือ gear ratio ใช่ไหม pitch gear ratio same similar okay so all this is a transmission joints anyway okay so let me I will show you later on. Let's see. Look at this gear joint. Look at this one. Screw joint. This one. You see, we have fixed joint here. Screw joint here, right? Look at this screw joint. See, this screw joint. Look at this one. Just remind you again. Look at this one. You have two control, right? You have two control anyway, right? This one, right? And this one. Offset is between this one and this one. Because you are in a relationship between, let's say this is bearing, this is screw. Offset is this one. Because when you're traveling, this D, right, is bearing, right? This one, right? And coincident is rotation, right? Coincident this one with the same as this one, right? Coincident between this rotate and this rotate is the axis of rotation. Hinge and go, right? So this one is also, this one rotate, right? Rotate, right? So you have angle. You can set plane, this angle, right? Two plane between this and plane between these joints. Angle, right? This is angle. This is what? Control, right? And you have coupling. Coupling is a gear ratio. In this case, right? Coupling. So how you relate these two control theta and distance theta and distance theta and with this coupling, right? Look at this one. You see inside here. You see. Let's see. From start. Yeah. The offset is this one, right? Offset between this and this, right? These two. Sorry. Okay. This space and this space, right? Okay. Coupling, right? This one and this one. Offset is the control anyway, right? And coincident is axis of the screw and axis of the bearing. Okay. The third one, hinge, is angular of this bearing. We use this one y-z plane of this screw and the y-z plane of this bearing, right? And the axis of rotation is this one, right? Depending on this bearing, screw, right? This one, right? That's a hinge. That's a control. And coupling is put the relationship between offset and hinge. You see, I said this one is when I design this one, I have pitch equal to 30 millimeter, right? So 30 millimeter convert to 360 degree. Our pitch is 30 millimeter per revolution,
right? So revolution is what 360 degree, right? This one. So this is make relationship between offset and hinge, offset and hinge. So this one reduce this mechanism to 1 degree of freedom. What that 1 degree of freedom is control. You can select either one of them as the control. You can select either one of them as the input, as the control. Okay. Okay. So in this case, you look at this one. I select. You see, this is screw. There are two of them. Two of them. I select angle as an input, as a control. I uncheck this one because this one we have relationship in screw, right? So I uncheck that one. Okay, you can change anyway. If you say I want input to be length, you can change this one. See, update. You see, it's still. Now look at this one. You see, now it's distant. Instead of angle, it's a distance. Distance you put along this one. It's an offset between these to this one, actually. See? You can change this one to angle. If you leave both of them, look at this one, you see, two input, right? Zero degree of freedom, that means your equation is enough, right? In this case, if you see this one, you have two of them. One is a distance, the other one is an angle. But anyway, they have relationship, right? When you move this one, the other one also move, you see? Right? If you move this one, the other one also move, you see? That one, it means that you can have, you have both of them shown. But because of you have this relationship, you have this one, you have this relationship that makes there some relation between rotation and translation. Okay? Okay, that's the point I would like to mention about this one. I don't know, when you do a lot of dynamic mechanism, motion, you see a lot of with screw, ball screw, you see a lot of them. Okay? Okay. Let me have another one. Oh, sorry. Okay, have another one, this one. This is another workshop. Okay, I give you all the dimension. Look at this one, you see. Let's see, we assume that, okay, in this case, you look at this one. I have this one, this is a base, right? Base. Okay, this is a base. Okay, this is base. This is small gear. Some we call pinion. In this case, pinion. This is a gear. We have large gear and small gear, that's possible. Small gear and large gear, possible. This one is a rack. Okay. So, and this joint between in this case pinion and base.
You have level joint, right? Pinion and base, level joint. Gear, yellow gear, and base as well, level joint. Right? Change color. Okay? And between gear and rack, between rack and base. Let's see. Between rack and base is a prismatic joint. Right? Rack and base is prismatic joint. In this case, you see, you have, let's say, you can add control here, you can add control here, you can add control here, right? Individually, right? คุณสามารถใส่ control ได้หมดเลย In that case, there are 3 degrees of freedom, right? But if you have gear ratio between this one, gear joint, this one, relationship between pinion and gear, right? Gear joint, this one. And we have another joint here. It's rack joint. Intertidal or rack joint. Its full name is called rack and pinion joint. Rack joint, this one, you have relationship between rotation and translation. So you have this one, let's say this omega 1, this omega 2 joint. Direction has to be this omega 1, this omega 2, right? And this D, right? Omega 1, omega 2 and D, right? Omega 1, you have relationship between omega 1 and omega 2, right? It's a gear ratio. This one as well. You need to know only this circle, this radius. You can find relationship between these two, right? Okay. So in that case, you need to create rotating joint, and prismatic joint. Okay, in that case. Okay. First of all, I would like you to create. I will show you, but ผมอยากให้คุณเขียนรูปนี้เอาคุณเขียนแล้วยังคุณเขียนแล้วเดี๋ยวทำให้ดูทำแล้วเหรออันนี้ผมทำดูยังอันนี้ทำดูยังฮะโอเค let me do this one for you ไอ้ส่วนว่าคนก็บอกผมทำนี้ให้แล้วนะก็ไม่ต้องทำใหม่เลยโอเคผมทำนี้อยู่ I did this one leveling the white for you look at this one if you see my slides I also show you how to do this one without screw joint ถ้าคุณดูให้ดีนะผมไม่มี screw joint ให้ไม่ได้ใช้ screw joint this one okay okay look at this one
You see, I don't do any, instead of using, look at this one, instead of using screw joint, I use rack and pinion joint instead, you see. ถ้าคุณดูให้ดีนะในสไลด์พิเศษที่คุณดูเนี่ย I did show you this one. Okay, look at this one. You see, you have this one fixed, right? This one fixed, right? Fixed, and this one, this, let's see. Look at this one. Okay, this one fixed, base fixed, right? Base fixed, right? And this is for number one. Sliding wedge. I put number one, let's say. Number one and base has to be prismatic joint or sliding joint. This one and this one. This is number two, let's say. Lifting wedge, number two. Lift number two and base has to be, you look at this one, you see, อันนี้นะชิ้นนี้มันจะขึ้นลงใช่ป่ะขึ้นลง compare with this one, so it has to be like a prismatic joint as well, right ใช่ไหมอันนี้มันขึ้นลงบังคับให้ขึ้นลงใช่ไหมตัวนี้บังคับขึ้น this one is to slice this one up and down, right? This one move in this direction, this one move in this direction, right? So two and base is prismatic joint, as well as two and one. 2 and 1 is what? Prismatic joint, right? ใช่ไหมสไลด์บนรอบเพนเอียงนี้ right? ใช่ไหม It's a prismatic joint along this inclined plane, right? Actually, this one and this one can be rotated anyway. This can in real life, this one is free to rotate. ใช่ป่ะอันเนี้ย But for simulation in this case, I just want this one to rigid with this one. อันนี้กับอันนี้ rigid กันแตะกันต่อเลยสำหรับ simulation เฉยๆแต่ถ้า in practice, right, this one can rotate. One thing that I would like to mention to you that the surface of this one and the surface between the cone shape, this one, convex shape, and the other side as well have to be perfectly but coincident. ต้องเขียนตามที่ผม recommend นะถ้าคุณไม่เขียนตามที่ if you don't do with my recommendation, you cannot coincident them together. No. Okay? Okay. And the other, you have screw. This screw. Right? This screw and base. Right? You have to have relationship as well, screw and base, right?
and screw and lifting wedge, number one. Screw and lifting wedge, right? It's a screw joint, screw and lifting wedge. This one is a screw joint, right? Screw ตัวนี้กับตัวนี้เป็น screw joint ใช่ไหมฮะ screw joint you have to apply, but in this case mine different. I mean, if you don't want to screw joint, I can do wrap and cylindrical, this one, right? Instead, right? เดี๋ยวผมดูทำอันนี้ให้ดู I will show you this screw because the slide already did this one. Okay, let me do this one for you. Oh, sorry. Let me do assembly device. Assembly design. Okay, let me bring in base first. Okay, I bring in base first, insert. Okay, I bring base in first, right? This one. Okay, I bring this one, right? This one already in here. And I can fix this one, right? It's better to fix this one, right? So I fix this one, fix this one, okay? So we have this base fixed, okay? Next, I bring another one, sliding wedge, right? This one. Insert. Sliding wedge, this one, okay? Have this one, right? This one. Okay, I need to add, this one is a prismatic joint between this plane and this plane. And if you look at the drawing, the distance between this plane and this plane, right? Distance between this plane and this plane, right, is larger than this dimension, 2 millimeter. So we need offset both sides, right? So I can do this one by just use as usual engineering connection, right? First of all, I put offset first. Offset. I select this one and select this one, right? This one. Offset by millimeter. Okay. Okay. You want to check for crash? Yes. Okay. Next, I want this one, this face and this face to be coincident, right? Oh, sorry, I just double click this one because already closed, right? I need to unlock. When you close it, it means that if you want to add, you need to unlock it. Unlock, right? Now it's allow you to you change. If you put this one, they change to partner, right? Right? I add one more coincident. This one and this one, okay? Okay. So now I change to prismatic joint. You see? Okay. Okay. Prismatic joint. This one. Okay.
See, you have gap of 1 millimeter both sides. You see. See. Next, I bring in the lifting wedge for ยืดขึ้นนะ I bring in this one, insert existing product, lifting wedge, this one, okay, already there, right, this one. Look at this one. We have two things that we need to do. One is relationship between this and base. This one and base. And this one with this sliding wedge. Right? I have to do to join actually. Okay, so this between this and this, we do have this and this, right? Aligned, right? So let me add this one. Let me coincident between this one and this space, right? Okay, so we have this one. Okay, next we do have another one as well, because this one is just cylindrical. If you add this one, it means that this one can be rotated, right? This rotate. So, another one, you want this one and this one to be prismatic joint. I can set any plane. Let's say I choose this plane, and this plane, and this plane. Let's say, if you know, I said this is there is a crash here. So let me make sure. I said offset instead of plane. Instead of coincident, this one and coincident, this one. I don't do it. I said, oh, I know that this because I already checked this one. There's an offset. There's a crash there. So let me use offset instead. This plane and this plane. Okay, offset to one. You see, because it crashed one actually. Okay, we have this one, right? Yes. Okay, so we have this one. Oop. Okay, yes, let's collect anyway. Okay, so this is prismatic between this one. So this one can be moved up and down actually. Look at this one. You see, you cannot move another location, just move only up and down. See, just correct anyway. Okay, next, between this one and this one, right? We do have prismatic joint, right? Similar offset between this one and this one. We have 1 millimeter as well. Okay, so we have this one offset. Offset between this one, this plane, and this plane. Okay, 1 millimeter is okay. And another one coincident between this space and this space, right? Okay. Okay. Now we have this one. Okay. Look at this one. Okay. See, if we move this one, you see, we have this one now. See? Okay. Okay. Next, I bring in the alignment plate. Okay. I bring in alignment plate. Let's see. Okay. Insert alignment plate. This one. Leveling device alignment. This one. You have to be careful about this one.
actually the curve surface of this one, of this plane, and this one had to be exactly the same. Had to be exactly the same. Okay, this one. So first of all, you want to reach it, right? Actually, but anyway, we need to assemble it first. I want this one, this center and this center to be coincident anyway, right? This center and this face and this face to be coincident, right? Let me do this one. ดูให้ดีนะตรงนี้นะบางคนไม่เข้าใจนะ I want coincident between this one and this, right? Okay. And the other one coincident as well. นะคุณเลือกนี่มันจะไม่เจอเลยเลือกปึ้งนะเจอผิวถ้าเฟสคุณไม่เท่ากับอันนี้นะมันไม่เจอนะ Okay, so you have this one. It's a level of joint. You look at this one, you see, it's converted to level of joint. เห็นไหม level of joint เพราะอะไรตอนนี้มันเป็น level of joint เพราะอะไรฮะ this one can be rotated เทียบกับอันนี้มันเริ่มกลายเป็น level of joint แต่ถ้า level of joint นี้มัน create another input. After we do this one, we say, okay, I want to fix this and with this one. Okay, I want to fix if okay, I can do later on. Sometimes, yeah. Let's say this level job. Okay. Look at this one. You see, you have this. Now you have this one. You see. Actually, this one can be rotated anyway. See, can be rotated. You see, right? Okay. Rotate. See. But anyway, okay. Let me just leave like that. Okay. Next, I want to insert screw. There, screw. See. I do this one by insert existing product, screw, this screw. Okay. What does screw look like? Let me show you. If you want to see how to create screw, this one. Okay. This screw, right? I want to modify screw. Let's see. I go to this one. Now we are in part design, see? And look at this. I use sharp command actually. See? We are in part design and sketch this one. You see this one. And just rotate. This is a profile. Just rotate this one. Have this one, you see? If you want to modify this one, you can also modify. And after you save this assembly, they will change it. Okay? Okay, now we are in part design. We want to back to assembly, we have to double click this one. Right? This one. Okay? So next, I want to have this joint, this one, and this screw to be what? This space and this space to be coincident anyway. Make partner. ใช่ไหมเพราะเราต้องฟิกตรงนั้นไปใช่ไหมฮะ First of all, okay, I can bring this one. You see. There are many types. Okay, just planner. Okay, or contact. That's also possible. Coincident also possible. Okay, coincident between this space, and this space. You see? Okay. See, they move to this one.
Okay, and change to, yes, change to prana, see. Okay. Okay, next, I want this one, I want to create school joy between this and this ใช่ไหม school joy ระหว่างนี้กับนี้นะ okay okay we do this one see you have let's say I can put this one if you want to do template use the template command this one school joy this one school joy right there are 4 right you can have offset I can put offset between this one and this one right I can put coincident first let's say a coincident first I want this sharp and this sharp to be coincident right oh right coincident I can put this one first this sharp and this hole right okay see next I can set offset between this plane offset between this plane and this plane right so they offset it's a control anyway you see it's a control right next I can have hinge rotation right between you see make it smaller right you can have rotation between this one and this one right look at this one even not sure which one is the plane I want to angle this one and angle this one right let's say if I have this sliding wedge right let me select this one you see this plane you see sometimes you have so many axes right you don't know which one is belong to this one right you look at this one you see sliding wedge this one you see it's YZ okay that one YZ right you see the blue one right and the screw look at this one screw you can have this one as well screw YZ that one right okay so in that case you can put angle right between this one and this one right the axis this one right okay this is the angle it's a control okay so good anyway and compound relation I don't know I just try anyway okay we just put some number let's say I said 360 I can put ratio here let's say ratio 2 it's like a pitch anyway it's very small anyway let's see okay okay yes okay so we have all that okay okay so next I want to create kinematic now right this one kinematic I have to go to another module mechanical system design right this one okay now we are mechanical system design first of all you need to assign title right assign title check mechanism manager this one that is 2 and 1 you see 2 input and 1 you see 1 degree freedom 2 input because of what that school
that screw joint you have two input, right? Right? So you look at the screw, have two input, right? They say my input will be angle. I reduce this one. Okay, so okay. Up there. Now you have one. You still have one degree of freedom left. As I mentioned, this one have rotation, you see? Right? Between, compared with this one, right? So in that case, oh, okay, I want to fix this one with this one. Right? I want to fix this one. Okay, I just go to, I can use rigid connection, right? You can have many choice. If I'm using this one, select part instead, right? This one. Select this one and this one. Okay? Okay? Create new anyway. Okay. Rigid together. Put together, okay. Now, yes. Okay. So we have rigid here. This is joy here. Okay? Or this one. Next, you look at this one. Back to this one. You see, you have rigid. You see one and one, right? Rigid. You want to use rigid, right? Yes, I want to check rigid. And update, you see, now 1 0. Okay? So you are okay now. You look at this one. You rotate this one. Okay, you see, you have something wrong here. You see. What happened to this one? Got it, good. Okay. Maybe I put something wrong. Okay, pick this one. Okay. 60. Okay. Sorry, I think this is not correct. Okay. Oh, let's say this one. Instead, I put 10 millimeter for pitch. Okay. See, that one is too big. The one. I said my pitch. This one. Look at this one. It said previously I tried to use 2, right? It's too big. Previously I used 2. I changed more realistic. 10 millimeter per revolution. 10 millimeter per revolution. So the ratio is 0.03. Which is all over. Okay. You see, you have this one. Okay. So you have this one. Okay. So you see this one. If you check crash, this one, you see that this one crash there, over there, this one. Yeah, where is that? In this location. If your model have crashed, you can react 1 grade.
ถ้ามีเยอะๆ2 เกรดก็ crash very important anyway so if you do with my dimension you're gonna have crash you have to modify okay ลองดู try อันนี้ต้องที่สเก็ตหรือว่าเพิ่มออฟเซ็ต อันนี้ต้องที่สเก็ตหรือเพิ่มออฟเซ็ต ไม่ใช่เพิ่มoffset ไม่ได้เพิ่มoffset ไม่ได้คุณซ่อมที่อะไรที่ชิ้นงานซ่อมที่ชิ้นงานซ่อมไหนข้างนี้มันมีให้เลือก2 อัน you can modify this one or modify this one I think I modify this one may be easier by I say I'm look at this one if I want to change this one I have this one right let me sketch this one see you see this one is a little bit too big right I change this one to 7 okay 7 that's see now let's see go back to this one okay now let's check crash again no crash anymore right okay in that case you see if you save all this the part will be saved as well ถ้าเซฟก็จะเซฟหมด ขอดูพริสมาติกอันที่สอง อันไหนอันนี้อ่ะ พริ this ส one มาติก3 this one อย่าง offset ต้องกลายเป็น1นะไม่มีแล้วเป็น face อันนี้เป็น1เป็น0นะอันนี้เป็น0ถ้ารูปมันเปลี่ยนใช่ไหมแต่นี่มันขึ้นแดงเห็นไหมมันขึ้นแดงต้องกลายเป็น0นะการเขียน แต่อันนี้เท่ากับโคอินซิเดนต์ coincidence เท่ากับ coincidence แต่เมื่อกี้คุณทำ coincidence ไม่ได้นะ ลองทำดูผมตรวจไปแล้วบางส่วนนะแต่คุณproject mini project due date postpone until tomorrow นะคุณยังแก้ได้นะกล้องพบเหรออ่ะอย่างเงี้ยพาร์ทหมายถึงว่าอะไรฮะหมายถึงว่าคุณไม่ใส่ชื่อพาร์ทใส่แต่ assembly ในบุ๊กมาร์กในบุ๊กมาร์กคุณจะใส่ assembly ให้ด้วยนะยกตัวอย่างเช่นตัวอย่างในกล้องพบเนี่ยจริงแล้วผมอยากให้คุณใส่นี้ไปด้วยผมจะได้ดูได้ดีคุณส่งงานมีแต่ชี้ assembly
ต้องการมีพาร์ทด้วยพาร์ทที่เขียนผมได้ดูด้วยนะผมว่าไม่ได้ตัดคะแนนแล้วแต่ครั้งต่อไปผมจะตัดนะโอเคอันนี้ดูเป็นตัวอย่างหมายอย่างกล้องพบไหมกล้องพบใช่ป่ะคุณดูนะในพวกเหมาแล้วคุณส่งงานเนี่ยมินิโปรเจกต์เนี่ยคุณจะใส่พาร์ทด้วยพาร์ทที่คุณเขียนนะคุณแอดพาร์ทในนี้ด้วยนะโอเคผมก็ไม่ได้ตัดคะแนนอะไรนะแต่ว่าครั้งต่อไปจะตัดมันได้อะแต่ว่าผมอยากจะดูงานคุณด้วยดูชิ้นงานคุณด้วยนะกิตติวุฒิอย่างเงี้ยบวกแสดงว่าอะไรสีสันใส่สีสันนะฮะใส่สีสันแล้วก็อะไรฮะทุกอย่างครบมีพาร์ททุกอย่างครบนี่ให้บวกไปเลยกินคราชนะถ้าคุณไม่อยากแก้คราชคุณก็ไอบีลบไปมีคราชหลายที่จอยไม่ถูกด้วยจอยที่คุณใส่เรื่องไม่ถูกนะฮะแก้สักนิดหนึ่งแก้จอยแล้วมีโอกาสได้แก้นะเจิ้นเทายังไม่ได้ทำนะเจิ้นเทาอยู่แล้วเป็นการนี้จริงๆชาวนินโอเคก็ยังไม่ได้ทำนะบางทีทำนะแต่ว่าไม่มี assembly ผมถือว่าไม่ได้ทำบางคนเขียนพาไปแล้วแต่ยังไม่มี assembly นัทภพอย่าลืมใส่พาไปด้วยนะอยากใส่สีสันเปล่าครั้งต่อไปโปรเจกต์ครั้งต่อไปต้องมีสีสันนะมีสีสันตัดคะแนนธราธรไม่ทำเนี่ยยังไม่ทำเลยนะอาซินยังไม่ได้ทำนันทิศยังไม่ได้ทำเลยนะอาจจะทำแล้วก็ได้แต่ยังไม่ได้ใส่ในมุกมาเนี่ยทรายอย่าลืมใส่หน่อยนะยังไม่ได้ใส่เมื่อไหร่เอาเมื่อคืนนี่ผมตัวเมื่อวานก็ถือยังโอเคเบนอยากได้บวกก็ใส่สีสันหน่อยพนพลมีแคชนะถ้าคุณแก้แคชเสร็จคุณได้เองปนวิทย์โอ้คลาส SSSS เต็มมาเลยประมาณมากกว่า5 SSSS เลยคุณนภาใส่สีสันหน่อยได้เอโบเลยนะคุณยาภานี่สีสันสวยปุณณวัฒน์สีสันสวยเป็นพิชาคราชกับไม่มีแมคเคนซึมยังไม่มียังไม่ทำไม่เป็นไรก็มีเวลาบอกก่อนเฉยๆปักกพลพัทรวนนท์พักขวนนท์สีสันสวยพัทรมนนี่ก็สวยภูรีเสียดายมีคราชนะคุณสีสันสวยเดี๋ยวมีคราชดูให้ดีมี1คราชเมทาวินโอเคคราชเยอะเหมือนกันซิมูเลชันก็ไม่ถูก
รณกรไม่ทำนะ สารวิทย์แคชเยอะเหมือนกันนะ simulation ศิลปากรอันนี้เขาดรอปไปแล้วศิลปากรไม่ได้ดรอปมีคนดรอปยังไม่ทำอ่ะเอาดรอปแล้วเอาจะมาเรียนต่อขยายไม่น่าดรอปนะยังสู้ได้นะจริงๆต้องยกให้ถึงเจ้าเอนะเก่งคุณ3 กว่าเขาอยากได้กิจนิยมมากเลยดรอปเอ้ยนิดเดียวคะแนนพวกนี้นิดเดียวมีตั้งเยอะดรอปไปแล้วดรอปไปแล้วไม่อยากให้ดรอปเลยขี้เกียจไปเจอคุณเทอมหน้าไม่ใช่เหรอเยอะเหลือเกิน19 คน20 คนที่มาเทอมเนี้ยโอ้โหเยอะมากจัดลำบากที่เป็นเลยที่ผ่านๆไปซะไล่ให้จบแล้วก็เป็นอยากได้เอเลยเนี่ยOkay, try this one. I show you for project this one. Bỏ này, thằng này. Let me turn off all the brain. Okay. Look at this one. You see. ตอนแรกผมก็ทำ assembly ไปก่อนตามปกติเชื่อมรูให้ตรงอะไรเงี้ยนะเนี่ย assembly ไปแล้วก็ try rigid อันนี้ this one this one this one and this one rigid ใช่ไหม rigid ด้วยกันนี่กับ rigid อันนี้กับนี่ rigid อันนี้กับนี่ rigid แค่นี้พอมา rigid กันเองนะเนี่ยอันนี้ fix ไว้อันนี้กับนี่ rigid อันนี้กับนี่ rigid อันนี้กับนี่ rigid นั่นเองนะฮะอันนี้สำหรับอันนี้ละ rigid นะ this one flywheel sharp and cam this one and this pin ใช่ไหม rigid นี่กับนี่คุณใส่รูไว้ก่อนใส่ให้มันเรียบร้อยก่อนแต่ตอนจะ simulation อันนี้ rigid กับ rigid อันนี้กับ rigid กับอันนี้แล้วพินสีน้ำเงินอันนี้ this one also rigid with this one ใช่ป่ะใช่ไหมฮะแค่นี้เองที่เหลือ you have rotation this one this rotation และ cylindrical this one อันนี้ prismatic joint กับอะไรฮะตัวเคสอะใช่ไหมตัวเนี้ยตัวสไลด์ตอนนี้ prismatic joint ก็ coincident อันหนึ่งแล้วก็เพลนให้มันขนานกันเท่านั้นเอง prismatic joint this one and this cylinder box this one I mean ผมก็บอกหัวสูบก็ rotate จบนั่นเองใช่ไหมอันนี้ง่ายกว่า leveling dividing เยอะนะทำจริงๆนะอันนี้ทำจริงๆไม่ควรจะเกิน3 ชั่วโมงเดิมเนี่ยผมตั้งใจผมตั้งใจนี่นะอาจจะเพิ่มให้ผมไปแล้วเดิมเนี่ยที่ตั้งใจนะที่เคยบอกคุณนะเสียท่าจริงๆนะจะตอนที่ความตั้งใจเดิมเนี่ยผมจะแค่นี้แล้วจะมาให้อันนี้ตอนอาทิตย์นี้เบลอเรียกเบลอเวอร์ชันใช่ป่ะแล้วกูใส่เป็นชุดอะไรไม่รู้อ่านไม่ถูกอ่ะแล้วใส่ไปเรื่อยแล้วอาทิตย์เนี้ยผมจะให้ตัวนี้อีกทีเพื่อคุณจะได้ไปแก้ไข
ถ้าคุณเขียนถูกวิธีคุณจะแก้ไขง่ายมากถ้าเขียนถูกไม่ถูกวิธีคุณต้องเขียนใหม่คำว่าถูกวิธีหมายถึงว่าคุณเขียนถูกวิธีสแตนดาร์ดหน่อยคนอื่นแก้ไขได้เนี่ยมันเป็น objective คืออันนั้นจริงแต่เพอเอิญให้ไปแล้วเสียท่าทีแรกจะเอาไว้ทีหลังนะมันจะมาแก้ตอนหลังนะอุตส่าห์ทำเบลอแทบตายแต่เป็นช่วงที่ยังไม่ครบนะบางส่วนนิดหน่อยเพราะว่า modify อันที่ไม่ครบมันไม่มีผลอะไรมากกับ mechanism นี่ rotate นี่ rotate นี่ก็ rotate อันนี้มาโปรเจกต์คุณทำแบบนี้อันนี้ไม่ให้เด็กเชิดอ่ะแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นหุ่นยนต์แต่เอาหุ่นยนต์แบบเนี้ยแต่รูปอะไรก็ได้รูปอะไรก็ได้อันนี้เดี๋ยวคุณจะต้องมี you have next topic will be surface designแล้ว surface design ก็เหมาะสำหรับพวกผิวพวกเนี่ยทำให้มันดูดีผิวเนี่ยนะฮะจะทำงาน surface design จะเป็น last topic that cover and it's very is what a little bit more difficult much more difficult than solid modeling anyway but we use a lot anyway อันนี้มี5 จอยเดี๋ยวค่อยๆทำไปเดี๋ยวบอกนะเกินทีนี้อันนี้ก็งานของปีที่แล้วงานของรุ่นพี่ปีที่แล้วแต่ผมมาทำให้มันดีขึ้นมันทำให้เสร็จถ้าคุณก็ถือว่าคุณดีไซน์ได้พวกนี้ก็ถือว่าจบละคุณสามารถเอาทูเนี่ยบางทีไปใช้ในงานโปรเจกต์คุณต่อไปในอนาคตได้เราเรียนเพื่อให้ผมสอนเพื่อให้คุณเอาไปใช้งานได้นะเป็นหลัก
แต่ทำไมมันยังแชร์อยู่ เฟสทูเฟสแปลว่าอะไร coincidence face to face ครับ อ่าฮะ แล้วทำไมมันยังแชร์อยู่ในโลกในโลก อาจจะตรงนี้เปล่าปัญหาเอง ตรงไหนครับไม่ต้องใช้เช่นมันบอกว่าเป็นสองก้อนนี้ผมก็เลยงงว่าสองก้อนนี้มันไม่น่าชวนกันได้เพราะว่ามันพาร์ทหนึงมันไม่ขยับแล้วก็พาร์ทหนึงมันแค่แตะเฉย คุณใส่ออฟเซ็ตไม่ชัวร์ ๆไม่ชัวร์เอาเป็น ไม่ชัวร์เพราะว่าบางทีคุณแต่ไม่ใช่อาจจะผิดแต่ไม่ใช่อาจจะผิดก็ได้ตอนที่คุณเขียนนะใช่ไหมตอนที่คุณแพชออกมาอะไรพวกเนี้ยเอาอันนี้หนึ่งเอาออฟเซ็ตไปเลย ก็มาถึงที่นี่ไม่แต่ตอนนี้ยังไม่มีแต่พอคุณหมุนไปได้มีตอนนี้คุณไม่ชมนะเนี่ยถ้าให้ดีนะผมต้องไปที่นี่แทนอันนี้มันเทคอยู่นะอันนี้ไม่ดีนิดหน่อยนิดเดียวยิงโดนนิดเดียวเลยเช่นไหนเลย แต่ถ้าคุณหมุนไปมีใช่ป่ะมันไปชนไงหมุนไปมันคือคนรู้ว่าบางทีมันชนไปหรือตำแหน่งอื่นนะอาจจะโดนตำแหน่งอื่นก็ได้ไม่มีแล้วโอเคไม่มีนี่ก็ไม่มีโอเคก็ถูกถ้างั้นไม่มีแล้วไม่มีรับรองต้องมีอันอื่นต้องเข้าใจว่าตรงนั้นไม่ใช่เข้าใจว่าตรงนั้นไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่ละจำไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ผมไม่ได้ทำนะแต่ทำให้ดู You have this one, this for ellipse, create ellipse. If you put pen here, then you can create ellipse anyway. So this one.
เดิมผมใส่โรเตตตัวเนี้ยนิดนึงแล้วก็ขยับได้เอาไปฝึกทำดูแล้ว this one and this one prismatic joint this one prismatic joint as well this rotate input can be this one prismatic joint level joint is fixed oneนี้ก็มีนะ and see you have a curve part and you have this one this is rotate like a cylindrical along the curve เนี่ยอันนี้ curve and curve contact จอยตัวนี้นะอันนี้เคอร์มีคอนแทคนะ low curve นะ this one the one ถ้าเป็น square ถ้าเป็น square อันนี้เท่าไหร่นะ slide along อันนี้คงไม่หมุนนะแต่ว่า slide along point and curve, point and curve, point and curve. The other one, this one. It's a lot of nicotine. This one. And you can point and curve. You have curve here. You have point. This point is belong to this cylinder. And this point and curve. You have point and curve as well. Point and curve.
จิตนี่ก็คือกายนี้กับกายนี้กายนี้กับชิ้นนี้นะคือจิตกันนะเส้นใดๆ any line can be link นะสามารถเป็น part name เหมือนกันนะแล้วอันนี้ attach กับตัวนี้ก็ได้นะเป็นดิจิตด้วยกันก็ได้หายได้โอ้ sorry ใส่แล้วสามารถหายได้ใน assignment มันมีอะไรพวกนี้ด้วยนะจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้
ากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำการันตีว่าไม่ออกที่อิลิท กี่อิลิทที่ให้ทำเนี่ยก็มีเดนใช่ไหมให้เราไปทำดูได้ใช้เวลาปั๊บเดียวไม่มาก โอเคผมวันนี้เลิกเร็วให้คุณทำโปรเจกต์กัน next week we start surface modeling okay. คอร์สนี้มันไม่มีสับคอร์สนี้ไม่มีสับมากใช่ไม่มีไม่มีเปิดซัมเมอร์ไม่ไหว